Bonjorn a tots e planvenguda dins aquela vidèo. Fau part d'un defís que s'apèla en anglés My Language Challenge, donc es mon defís de lenga, e pendent 3 meses me cal estudiar una lenga e cada mes me cal far una vidèo per mostrar ma progression. Donc, demòri prèp de Bordèu, dins lo sud de la França, e dins lo sud de la França i a una lenga regionala que s'apèla l'occitan, e s'apèla tanben lo patoès, o la lenga d'òc, o la lenga nòstra. E donc, es una region qu'es plan granda, e donc i a una lenga, mas i a tanben de dialèctes. Donc, aquí es lo sud de la França, e aquí lo B, lo B, aquí es lo B de Bordèu. E òm pòt veire que i a mai d'un dialècte. Donc, per començar, i a lo provençau, i a lo vivarés alpin, i a l'auvernhat, lo lengadocian, lo gascon e lo lemosin. Donc, demòri prèp de Bordèu, aquí, e ai causit d'aprene lo lengadocian, qu'es aquí. Donc, apreni lo lengadocian, mas ai pas de problèma per enténer los autres dialèctes, non. E tanben voldriái vos dire que l'occitan es parlat tanben aquí en Itàlia e dins las Pirenèus, dins lo Val d'Aran, qu'es en Espanha, mas lo Val d'Aran a causit l'occitan coma una de sas lengas oficialas. Çò interessant pendent aqueste primièr mes èra qu'aviái tres pichonets defís. Donc, per lo primièr, caliá escotar. E mercés a aqueste defís, ai fach la descobèrta d'una ràdio que s'apèla Ràdio Langue d'Òc, e es plan aisit de l'escotar, per çò que i a una aplicacion pels telefonets, e donc ai l'aplicacion sus mon telefonet e pòdi l'escotar sustot quand soi dins ma veitura. E i a des emissions que son plan interessantas, e tanben i a plan, e lo rèsta del temps, i a de cançons que son plan, que son plan. E escoti tanben Ràdio Entre Dos Mars, mas solament una emission que s'apèla Adishatz e qu'es animada per un òme que s'apèla Alain Peyre. E cada setmana i a una emission d'una ora en occitan. I a de còps qu'es en occitan, i a de còps qu'es en occitan e en francés. E gràcia, non, e mercé a Ràdio Langue d'Òc, ai fach una descobèrta lingüistica e me soi renduda compte que pòdi enténer lo catalan sens problèma, per çò que i a pas lo temps, i aviá un convidat qu'èra espanhòl, mas que parlava en catalan, e donc l'animator de la ràdio le parlava en occitan, e lo convidat parlava en catalan, e los dos avián pas de problèma per se comprene. E ieu tanben, e aviái pas de problèma per enténer lo catalan. Donc, èra una bona surpresa. Ai totjorn entendut que lo catalan e l'occitan se semblan plan, mas es lo primièr còp qu'ai entendut una persona parlar. E èri plan sorpresa, mas èra una bona sorpresa. Per lo segond pichon desfís, nos caliá legir quicòm. Donc, per res, comprèri tres libres en occitan, en lengadocian. Donc, lo primièr es una banda dessinada sus la descobèrta de la grèva preïstorica de Lascaux en Perigòrd. E es un libre plan interessant e es plan polit. Es plan polit e es plan interessant, donc es un bon libre. E tanben comprèri dus autres libres que son principalament de dialògs en occitan, mas son dialògs que son plasents e amusents. Donc, èra un plaser de liure aquestes tres libres en occitan. E per lo darrièr pichon desfís, nos caliá escriure quicòm sus Facebook, far un pòst cada jorn pendent una setmana. Donc, comencèri aqueste desfís, mas l'ai pas finit, per çò qu'èra pendent mon viatge en Espanha amb los escolans de mon collègi, e èra pas tan practic de picar lo pòst sus mon telefonet coma lo picar sus mon ordinador a l'ostal. E tanben èra pas evident de parlar espanhòl e occitan. E a la fin èri plan cansada, donc ai pas finit aqueste desfís. Avèm d'acabar e vòli vos anonçar una autra bona novèla. Es que avèm, i aviá solament un professor d'occitan sus iTalki, mas alara i a dus professors, e la setmana passada ai pres una leiçon amb la novèla professor que s'apèla Marion, e donc èra un plaser de poder parlar amb ela. E l'autre professor s'apèla Cristòl, e Cristòl e Marion son amics. Donc es una bona novèla si vosautres volètz parlar o aprene occitan, alara i a dus professors sus iTalki. Per la seguida del desfís, me cal, coma totjorn, ensajar de trabalhar las conjugasons, per çò qu'es mon grand problèma. Mas es aital dins totas las lengas romanicas, cresi. E donc, vau ensajar de far des esfòrces sus aquel punt. E cresi qu'es acabat per uèi. Donc, vos disi, vos soèti bèl astre per la seguida de vòstre desfís. E vos disi al còp que ven, e en atendent, tenètz-vos dreits, e vos disi adishatz.